falle bys chi'n credu ben, ond mae yna ddim clwb rygbi yn Llandysul, so mae yna'n barod yn disprwfio be mae'n di bod yn deud amdano fi, ond just what a way. Cael cwpl o ffrindiau da, just yn absolutely destroyo ti, cyn ti ddod fyny. Ond dyn ni wedi gweddio, a dyn ni'n barod i fynd. Mae Andy, mae'r tîm addoli, di wneud job mor wych bore yma yn cynhesu calonau ni i feddwl am be mae Duw hefo ar gyfer ni yng Nghymru. A gobeith fi pnawn yma ydi just mynd â ni am dro o gwmpas Cymru. Mynd â ni o gwmpas y trefi a'r pentrefi yng Nghymru. A dwi'n mynd i gael y slides fan hyn fel fi'n gwybod lle dwi'n mynd. Mae'r sawl un o'n chi wedi teithio yn eitha pell i fod yma. Hwn ydy'r slot ar ôl cinio, so na i just trio cael chi'n fel symud bach ac yn ymateb tipyn bach yn ystod y sesiwn. Ond newch chi sefyll fyny os nath chi teithio mwy na 2 awr i fod yma heddiw. Go on, sefyll fyny. Dwi'n dychmygu by'n a lot. Mae'n tua hanner ystafell. Clap mawr i nhw. Dros 2 awr i fod yn Llanelwedd heddiw hefo ni. Sefyll lawr. Sefyll lawr. Ond beth bynnag, mae yna ddim llawer ohono ni wedi cael taith byr i Llanelwedd, a gallai bod yn hollol sicr, wel, o'n i bai bod chi'n byw yma, does yna neb wedi teithio i Llanelwedd heb weld neu heb yrru trwy tref neu pentre arall. A mae gyrru o gwmpas Cymru yn un o'r profiadau mwyaf rhyfeddol yna. Just yn gweld prydferthwch creadigaeth Duw. Just yn gweld yr amrywiaeth o gymunedau sydd ar draws Cymru. A gobeithio nath chi profi rhywbeth o hynna ar y ffordd i Llanelwedd bore yma. A tybed os ydych chi wrth gyrru o gwmpas Cymru, ydych chi byth i ystyried y cwestiwn. Wrth fynd trwy rhyw bentre neu tre sydd falle chydig bach yn ynysig, ydych chi wedi meddwl, sut mae'r pobl yma yn clywed am Iesu? Neu falle chi wedi gofyn y cwestiwn mewn ffordd gwahanol, tybed lle mae pobl fan hyn yn mynd i capel? Ydych chi byth i gyrru o gwmpas y trefi a'r pentrefi a meddwl, tybed sut maen nhw'n clywed am Iesu? Tybed ble maen nhw yn mynd i capel? Dwi'n gallu cofio 2 waith yn glir iawn nath hyn ddigwydd i fi. Unwaith pan o fi ar fy mlwyddyn gap yn Bala. O'n i'n gyrru ar hyd y ffordd yma. Os rhywun yn gwybod lle ydw i fan hyn, os chi wedi gweld y slaid yma o'r blaen yn Derwen, chi'n mynd gael ateb. Os rhywun yn gwybod lle ydw i yng Nghymru fan hyn, just Brythdir, ddim yn bell, Stella. Dwi yn y gogledd. Go on, cael. Cwm Pen Machno. Eagle-eyed. Di gweld y sein am cwm. Cwm Pen Machno. A dwi'n cofio gyrru a just edrych lawr tuag at Cwm Pen Machno a meddwl, sut mae pobl fan hyn yn clywed am Iesu? Tybed lle mae pobl fan hyn yn gorfod teithio i fynd i'r capel? A nes i rhannu hyn yn Derwen, a nath Owain, fel mae'n neud, gweiddi allan, The Wits! A ni fel, sori Owain, mae'r The Wits yn byw yn Cwm Pen Machno. Ac ni fel, wel gwych, mae gyda Iesu pobl yn y pentre yna. O'n i wedi bod yn meddwl fel plentyn 19 oed, sut maen nhw'n clywed am Iesu? A Owain dweud fi, y Wits! Wythnos yn ddiweddarach, oedd Andy Hughes yn trefnu Zoom. A pwy oedd ar y sgrin? John Witt. So o fewn wythnos, o fi wedi clywed am y Wits a cyfarfod John Witt i ateb y cwestiwn yma o'n i'n gofyn yn 19 oed, sut mae pobl fan hyn yn Cwm Pen Machno yn clywed am Iesu? Un achlysur arall, os chi ddim yn gwybod ble mae Cwm Pen Machno, ni jyst yn meddwl rhoi ar y map fan hyn. Ddim yn bell o Blaenau. Mwy diweddar, o'n i'n gyrru i weld Ben a Lewis a'r teulu, ac oedd y mynydd ar gau. Ac o'n i'n gyrru trwy y lle yma. Os yw'n gwybod lle dwi fan hyn? Dwi wedi rhoi cwpl o clues i chi. Os yw'n gwybod ble ydw i fan hyn? Just gweithwch os chi yn. Neb. Dwi'n gyrru trwy Abergwynfi. Os ydych chi byth di bod, dylech chi fynd.
Mae'n rhyfeddol. Dych chi'n gyrru dros mynydd, okay? So trwy'r cymoedd, so dychmygwch y cymoedd, a dych chi'n gyrru dros y mynyddoedd yma, ac yn llythrenol, yng nghanol nunlle, mae fel bod nhw wedi codi rhes o dau a jyst rhoi o ar y mynydd. Ac o'n i'n gyrru trwy y lle yma, ac o'n i'n meddwl, pam bod yna pobl yn byw fan hyn? A wedyn o'n i'n gofyn y cwestiwn yna i fy hun, sut mae'r pobl yma yn clywed am Iesu? Tybed ble maen nhw'n gorfod mynd i cael perthyn a bod yn rhan o capel? Ydych chi byth di gofyn y cwestiwn yna? Ac o bryd i'w gilydd, mae jyst yn cwestiwn sy'n dod ag yn mynd. Ond weithiau, a dwi'n teimlo, yn y 2 achlysur yma, oedd o'n rhyw fath o profiad ysbrydol i fi. Oedd o fel bod Duw yn gofyn y cwestiwn yma i fi. Oedd o'n codi rhywbeth yn fy ysbryd i. Nathon ni ganu amdano o bore yma, ond y rhyw synwyr o hiraeth i'r bobl yma cael cyfarfod Iesu. Oedd yna synwyr o concern, dofn a tosturi dros y pobl yma, ddim yn gwybod dim byd, so peidiwch y cam ddeall, os ydych chi o'r llefydd yma, dwi ddim yn golygu unrhyw offens, ond oedd Duw yn plannu rhyw concern yna fi, a tosturi yna fi, dwi eisiau'r bobl yma glywed am Iesu. Dwi eisiau'r bobl yma cael capel, byw a cymuned o Gristnogion, ble maen nhw'n cael perthyn iddi. So dyma ni. Dwi am ofyn i chi sefyll. Just 3 cwestiwn, a dwi eisiau chi sefyll os mae hyn yn wir i chi. Gynta, dwi eisiau chi sefyll os ydych chi'n gallu meddwl am unrhyw le yng Nghymru, tre, pentre, stryd, cymuned, unrhyw le yng Nghymru sydd heb dystiolaeth amlwg i Iesu, neu ydych chi'n meddwl, tybed lle mae'r pobl yma mynd i capel. Okay? So os chi'n gallu meddwl am unrhyw le yng Nghymru lle ydych chi'n meddwl sut mae'r pobl yma yn clywed am Iesu, neu bod yna ddim tystiolaeth amlwg i Iesu yn y lle yna, gawyn i chi sefyll rwan, os chi'n gallu meddwl am unrhyw le. Okay. Tipyn ohono ni. Sefyll lawr. Dwi eisiau chi sefyll nesaf, os ydych chi'n gallu meddwl am unrhyw un yn eich bywyd chi sydd ddim yn nabod Iesu. Okay. Good. Gewch chi ystod lawr. Unwaith eto. Dwi eisiau chi sefyll os mae yna rhywun yn byw ar stryd chi sydd ddim yn nabod Iesu. Okay, good. Eistedwch lawr. Dyn ni yn yr un cwch. Dyn ni'n meddwl am y pethau yma. Dyn ni'n meddwl am y pobl yma. A dyna dwi eisiau ni wneud pnawn yma, ar gefn be oedd Andy'n siarad am bore yma, i ni ystyried y pobl yma sydd o gwmpas ni sydd ddim yn nabod Iesu. A gofyn y cwestiwn, sut maen nhw'n mynd i glywed? Sut maen nhw'n mynd i gredu? Mae gyda fi quote hefyd o'r llyfr yna, nath Andy sôn amdano gan the late, great David Ollerton. Mae'n deud hyn yn New Mission to Wales. Clytwaith yw Cymru o gymunedau lleol, sy'n golygu fod yr hyn a ellir dweud am un cyd-destun daearyddol yn wir i raddau helaeth am y cyd-destun hwnnw yn unig. Mae Cymru yn glytwaith o gymunedau, pob un yn wahanol, hefo cyfleon a heriau gwahanol. Pob un yn hyfryd mewn ffordd, a pob un wedi torri mewn ffordd wahanol. A dwi'n hoffi'r llun yma, achos mae'n y map tu ôl i David, a dwi'n sicr na be mae'n wneud hefo'r map yma ydy deud wrth rhywun i fynd i plannu eglwys yn Corwen, neu fynd i rhywle yng Nghymru gyda'r newyddion da am Iesu, a dyna dyn ni am gobeithio wneud prynawn yma hefo'n gilydd. Dwi eisiau ni ddod at y darn yma yn Matthew penod 9, sy'n sôn am Iesu yn teithio o gwmpas yr holl drefi a'r pentrefi, yn dysgu'r bobl yn eu synagogau, yn cyhoeddi'r newyddion da am deyrnasio Duw,
ac yn iachau pob afiechyd a salwch. Dwi'n hoffi meddwl mae Iesu'n deall Cymru i'r dim. Achos pan oedd e'n cerdded y ddaear, dyn ni'n darllen tro ar ôl tro am Iesu ar daith. Yn cerdded trwy'r trefi a'r pentrefi. Dych chi wedi sylwi wrth i chi ddarllen trwy'r Efengylau, sut mae'r golygfeydd yn mynd o un pentre i'r llall, o un dref i'r llall, sut oedd rhaid iddo fo fynd i un lle i gyfarfod rhywun, a wedyn sut oedd rhaid iddo fo symud ymlaen i gyfarfod rhywun arall. Roedd Iesu'n teithio o gwmpas yr holl drefi a'r pentrefi yn gwneud beth? Yn dysgu'r bobl yn eu synagogau, yn cyhoeddi'r newyddion da am deyrnasio Duw, ac yn iachau pob afiechyd a salwch. Dyma oedd Iesu amdano. Dyma oedd o'n neud. Dyma ni'n darllen amdano yn yr Efengylau. Yn mynd trwy'r holl drefi a'r pentrefi, yn dysgu, yn cyhoeddi ac yn iachau. Sut byddech chi'n ateb y cwestiwn, os bydde rhywun yn gofyn i chi, pam fod Iesu wedi dod i'r byd? Be byddai'n dod i'ch meddwl chi'n syth? Pam nath Iesu ddod i'r byd? Dwi bron yn siŵr bod y rhan fwyaf ohonon ni fan hyn wedi mynd yn ein meddyliau at y groes, at yr atgyfodiad, wedi meddwl am pethau fel achubiaeth, ein achub ni, ein cymodi ni gyda Duw, fel nath ni clywed bore yma, i ddod â heddwch rhwng ni a Duw. A byddwn ni'n iawn i ddeud hyn. Byddech chi'n iawn i ateb y cwestiwn yna, yn y geiriau yna, yn y termau yna. Ond nath yr adnod yma o Luc 4 taro fi. Pan mae'r dyrfa yn ceisio cael Iesu i aros gyda nhw, mae wedi bod yn iachau, mae wedi bod yn dysgu, mae wedi bod yn cyhoeddi, a mae'r dyrfa yn just stopio Iesu rhag symud ymlaen. A mae Iesu'n deud, mae'n rhaid i mi gyhoeddi'r newyddion da am deyrnas Dduw i'r trefi eraill yn ogystal. Oherwydd i hynny y manfonwyd. Pan oedd Iesu yma, pan oedd Iesu'n cerdded y ddaear, bydde fod i ddeud, dwi wedi dod achos mae gyda fi neges, mae gyda fi waith i wneud yn yr holl drefi a pentrefi. Peidiwch dal fi nôl, peidiwch stopio fi rhag mynd ymlaen. Dwi angen teithio trwy'r holl drefi a'r pentrefi, yn dysgu, yn cyhoeddi ac yn iachau. Ac wrth fynd, dyn ni'n gweld Iesu, a dyn ni'n gweld y bobl o gwmpas yn synnu ac yn rhyfeddu at yr awdurdod a nerth oedd gyda fe. Yn rhyfeddu at yr awdurdod oedd gyda fe wrth i fe ddysgu. Wrth i fe gyhoeddi y newyddion da am deyrnas Dduw. Yr awdurdod oedd gyda fe dros salwch. Yn deud wrth y dyn, cod, cymer dy fatres a cerdda. Yr awdurdod oedd gyda fe dros afiechyd. Yr awdurdod oedd gyda fe dros marwolaeth. Talitha cwm, merch fach, deffra. A mae'n codi. Yr awdurdod oedd gyda fe dros y storm. Taw, bydd dawel, a llonyddwch. Yr awdurdod oedd gyda fe i ffwrw allan cythreilied. Oedd pobl yn rhyfeddu wrth i fe fynd o gwmpas y trefi a'r pentrefi ar yr awdurdod oedd gyda Iesu. A hefyd y nerth oedd Iesu wedi wisgo ynddo. Pan mae'n dod allan o'r anialwch, dyn ni'n darllen hyn yn Luc 4. Aeth Iesu yn ôl i Galilea yn llawn o nerth yr ysbryd, ac aeth y sôn amdano ar led drwy'r ardal gyfan. Ac os ydych chi wedi darllen yr Efengylau yn ddiweddar neu unrhyw bryd, dyma dyn ni'n gweld, day in, day out, bywyd Iesu yn mynd trwy'r holl drefi a'r pentrefi gyda awdurdod a nerth yn dysgu,
yn cyhoeddi ac yn iachau. Felly, be dwi eisiau treulio peth amser wneud rwan, ydy mynd ar daith bach o gwmpas y trefi a'r pentrefi yng Nghymru, ac i ni fod yn ystyried pa gyfleon a pa heriau mae ble dyn ni'n byw yn cynnig i ni wrth i ni wneud yr hyn oedd Andy yn annog ni wneud bore yma. Sgen i ddim amser i fynd o gwmpas Cymru i gyd. Be dwi wedi wneud ydy dewis 3 sir yng Nghymru a tynnu rhai pethau nodweddiadol dwi'n meddwl neu dwi'n gallu gweld yn y siroedd yna, a gobeithio, os ydych chi'n byw yna, neu os ydych chi'n byw mewn rhywle tebyg, byddwch chi'n gallu uniaethu i rhywbeth o beth ni'n tynnu sylw ato. Wrth i ni feddwl am, fel Cristnogion, fel eglwysi, sut dyn ni yn wneud y gwaith yma nath Andy annog ni ynddo fo bore yma. So dwi'n mynd i ddechrau yn Gwynedd, yn y gogledd yn Gwynedd. A mae'r smot coch yma yn mynd i cynrychioli fel y trefi mawr. Ac eto, dwi ddim eisiau offendio neb, just fel map a perspective Stef ydy hwn, okay? Dwi ddim yn fel expert o bellffordd, so dwi really ddim eisiau achosi offens fel os mae'r pen yn y lle wrong, neu os mae'r lliw yn dych chi'n teimlo'n wrong i chi, dwi'n gobeithio gallech chi maddau fi a gweld beth dwi'n trio wneud. Achos byddwch chi'n sylwi, pan dwi'n gwneud trefi mawr fan hyn, byddwch chi'n sylwi, wel, mae yna dinas yna, mae Bangor, a mae'r trefi eraill ddim yn fawr iawn o ran poblogaeth, ond be ydyn nhw ydy, maen nhw'n trefi pwysig o fewn y cymunedau yna. Maen nhw'n trefi sydd yn tynnu pobl o dalgylch eang tuag atyn nhw, oherwydd y cyfleusterau neu ar gyfer cymdeithasu neu beth bynnag. A diolch i Dduw, wrth i fi edrych ar y map yma, ar y cyfan dwi'n gallu meddwl, os mae pobl fan hyn eisiau cyfarfod Iesu, dwi'n gwybod yn union pwy dwi'n mynd i ddeithio nhw amdano. Dwi'n gwybod yn union ble dwi'n mynd i anfon nhw yn y llefydd yma. Pan dyn ni'n edrych ar y map, os chi ddim yn adnabod y pins, mae gyda ni Bangor a Caernarfon yn y top, lawr i Pwllheli, draw i Porthmadog. Mae blaenau wedi snicio mewn yna. Rhai pobl yn dawtio, ond gan fod y hogia blaenau yn y ffrynt. A wedyn mae gen i bala a dolgellau wedyn draw fan hyn. Ond wedyn, os ni'n cario ymlaen trwy Gwynedd, mae gyda ni, be byddwch chi'n gael nhw, pentrefi mawr neu trefi bach sydd yn hynod o bwysig i fywyd cymuned gwledig. Llefydd fel Bethesda a Harlech, Penrhyn, Tywyn. Maen nhw ddim yn llefydd bach, maen nhw'n llefydd pwysig o fewn y gymuned yma. Ond un o'r rhesymau pennaf dwi'n rhoi Gwynedd fyny ydy, os chi'n edrych ar yr ystadegau fan hyn, mae Gwynedd yn ardal gwledig iawn. Yn Gwynedd, mae'n llawn o bentrefi bach. Ac hyd yn oed, dim jyst y pentrefi bach, ond jyst y strydoedd bach yna sydd gyda rhai tai ar hyd y ffordd. Mae yna bobl wedi gwasgaru ar draws y sir yma yn bobman. Mae'n ardal gwledig. Mae pobl ar wasgar, mae pobl weithiau yn teimlo'n ynysig, ond mae gyda nhw synwyr cry o adre a ble maen nhw'n perthyn. A mae hynny'n bwysig i pobl. A mae hwnna'n mynd i siarad mewn i sut dyn ni'n cyrraedd y llefydd yma. Lle mae adre yn bwysig. Lle mae pwy maen nhw'n perthyn i, y pentre neu'r stryd yna yn bwysig i bobl. Mae gofyn i pobl dod allan o'r llefydd yna i gyfarfod Iesu, yn mynd i fod yn rhwystyr, dyn ni'n rhoi yn ei ffordd nhw. Ffordd Iesu oedd teithio drwy'r holl drefi a'r pentrefi, yn dysgu, yn cyhoeddi ac yn iachau. Dyn ni'n mynd i fynd o'r gogledd i'r de, i rhywle gwahanol iawn o ran poblogaeth. Dyn ni am mynd i Rhondda, RCT. Dwi'n gwybod, mae yna lot o pobl yn dod o'r Rhondda yma, so mae'n rhaid fi watch be fi'n neud yn hyn. Ond dyma best attempt fi ar y llefydd coch. A dwi'n sori os dwi'n offendio rhywun.
Dyna ni. Dwi'n caru Pontypridd. So hwnna oedd y smotyn bach coch cyntaf i fynd ar y map. Ond pan ni'n meddwl am poblogaeth gwledig fel Gwynedd, lle mae pobl ar wasgar, yn y Rhondda mae pobl ar ben ei gilydd. Mae'r poblogaeth mawr iawn yma mewn ardal bach iawn. A ni'n mynd trwy maps fel hyn, ni'n gweld falle'r trefi bach llai o seis, ac yna'r pentrefi, ond y reality ydy, ac oedd wneud y map yma'n anodd ydy, achos os ydych chi erioed i gyrru o gwaelod y cwm i fyny unrhyw un o'r ffyrdd i'r top, anamal iawn byddwch chi'n cyrraedd stretch o ffordd lle ydych chi ddim yn pasio tŷ. So mae'n anodd iawn rhoi'r pins yma ar y map, dwi jyst yn deud hyn. Ond pan mae'r poblogaeth yna ar ben ei gilydd a pobl ym mhobman, mae angen eglwysi o bob math ac o bob maint i gyrraedd pobl ble maen nhw. Pan mae'r poblogaeth yma ar ben ei gilydd. Ac o'n i'n meddwl oedd hwn yn ddiddorol. Mae Cymru, hefo poblogaeth o just dros 2 miliwn. A dyn ni'n mynd i just wneud fel math syml. Gallwn ni ddeud bod tua treian, so tua 1 miliwn o pobl yn byw yn y siroedd yma hefo smotyn coch. Chi'n gallu gweld yna fanna? Na, ydych chi ddim. So smotyn coch yma, Sian? There we go. So tua 1 miliwn o pobl yn byw yn y siroedd yma gyda smotyn coch. Tua 1 miliwn o pobl yn byw yn y siroedd yma gyda smotyn gwyn. So mae'n meddwl bod yna tua 1 miliwn o pobl yn byw yn y rhan arall i gyd. A dyle hwnna deud rhywbeth i ni am sut dyn ni'n gwneud cenhadaeth. Sut dyn ni'n mynd o gwmpas y gwaith yma, sut dyle fo edrych yn wahanol. Sut dyle ni ddim bod yn cystadlu efo'n gilydd a cymharu ein gilydd pan dyn ni'n gwasanaethu mewn ardaloedd cwbl wahanol. Rwan, dwi wedi talgrynu y stats, ond gallwn ni ddeud bod rhwng 30 a 35% o poblogaeth Cymru yn byw yn y tair ardal yma. A dyle hwnna deud rhywbeth am sut dyn ni yn gwneud cenhadaeth. Ac wrth i fi feddwl am y Rhondda, ac wrth i fi gweddio am yr ardal yma o Cymru, nes i just cael y darlun yma. Dwi'n meddwl dwi'n mynd i trio wneud o. Dwi'n gwybod os mae hwn yn gweithio. Ben ydy'r scientist. Ond nathon ni wneud hyn yn Cemeg yn blwyddyn 7 neu rhywbeth. So dyle fo gweithio. Dwi jyst eisiau fel y dŵr yma yn y cwpan, a dwi'n sylweddoli, mae rhan fwy o'ch chi ddim yn mynd i weld hwn enw yna, ond dyna ni. Falle gaeth y camera zoomio mewn ar y cwpan, a wedyn gallwch chi watcho adre. Dwi eisiau'r dŵr yma yn y cwpanau fel cynrychioli ble ydych chi'n byw, neu'r cymuned, yr ardal ydych chi'n byw ynddo fo. A weithiau, pan dyn ni'n meddwl am plannu eglwysi, dyn ni'n meddwl amdano fo fel tywallt rhywbeth fel olew mewn i'r dŵr yma. Ac os dwi'n tywallt yr olew, nath tua 7 person gweld be nath digwydd o fanna. Dych chi'n gallu gweld, falle, nath yr olew effeithio atmosffer y cwpan. Nath ne newid digwydd i'r cwpan yma. Ond beth sydd wedi digwydd ydy mae'r olew yna cynnaf gyd i casglu mewn i bubbles sizes gwahanol. A mae'r olew yna wedi casglu at ei gilydd, a weithiau, dyn ni'n meddwl am plannu eglwysi fel y proses yma o casglu pobl at ei gilydd. A mae o yn newid yr atmosffer, mae o wedi newid beth sydd yn y cwpan, ond maen nhw just i casglu at ei gilydd os mae hwnna'n ei sens. A wedyn, be nes i weld oedd double strength squash, achos dyn ni'n mynd hefo Iesu ac yn nerth yr ysbryd glân, spoiler. Oedd be oedd Duw eisiau ni wneud wrth feddwl am cenhadaeth a plannu eglwysi oedd mwy fel squash. A pan dyn ni'n gollwng y squash i mewn, mae'n newid popeth. Ac o'n i just yn cael y gair yma nôl, nes i dysgu yn blwyddyn 7, tryledu. Ac o'n i just yn teimlo fel oedd Duw eisiau deud wrthyn ni, peidwch meddwl am cenhadaeth a plannu eglwysi fel dropio olew mewn i'r dŵr a casglu at eich gilydd, ond dwi eisiau chi feddwl amdano fo fel bod chi'n mynd i gwasgaru a newid popeth. Dwi eisiau chi feddwl amdano fo bod chi'n mynd i tryledu trwy'r holl gymuned a bod hwnna'n mynd i newid popeth.
dim just newid peth o'r atmosffer, falle ar y top, achos dyn ni'n hoffi meddwl bod ni'n bwysig yn y capel, ond dyn ni wedi casglu at ein gilydd, a mae'r gweddill remains untouched. Ac mewn ardal fel y Rhondda, mewn ardal poblog, dwi wedi clywed hyn, mae'n digwydd yng Nghaerdydd hefyd, pobl yn deud peth fel, dyn ni angen eglwys arall fan hyn, mae gyda ni hwn, neu mae gyda ni'r llall. Y gwirionedd ydyn ni, dyn ni angen pawb a popeth. Dyn ni angen stopio cystadlu yn erbyn ein gilydd, dyn ni angen stopio adeiladu rhywbeth mawr i ni'n hunain a casglu tyrfa enfawr i ni'n hunain, a dyn ni angen dechrau tryledu trwy'r holl beth. Ac mewn ardal poblog fel y Cymoedd, mae hwnna'n mynd i edrych fel un eglwys fawr hefo band a llwyfan a popeth gwych a gret dyn ni wedi profi heddiw, ac i rhywle arall mae'n mynd i edrych fel cyfarfod yn y tŷ, neu cyfarfod ar y stryd, neu yn y dafarn. Mae angen pawb a popeth, a mae rhaid i ni stopio cystadlu a cymharu. Achos mewn ardal fel Rhondda, mae yna 243 o filoedd o bobl yn byw. Mae angen pawb a popeth. Yr un peth arall dwi eisiau deud am ardal fel y Rhondda, and I'm going to turn to English just for this section. Maybe you can relate with this, and it's not only true in RCT. But sometimes people tell me, nobody speaks Welsh where I live. And I have to be honest with you, when I hear that, it hurts. When somebody says that to me in Wales, it hurts. On the screen there, I've just put the percentage of Welsh speakers in RCT. It goes up to just under 20% if we speak of any skill, if they can read or understand Welsh. But in terms of speaking Welsh, 12% of RCT can speak Welsh. And it's one of the only 5 local authorities in Wales where Welsh language speakers are on the rise. But let's be conservative with our estimates. Let's say it's just 9%. That's over 20,000 people that live in RCT, who live their lives through the medium of Welsh. So it hurts when people say nobody speaks Welsh here, because what I hear and what I try not to hear is we don't have to bother with that where we live. And it hurts. Because by what I'm seeing and reading, and you can correct me if I'm wrong, there's around 20,000 Welsh speakers, people who want to live their lives in Welsh in RCT. And you may say there's no Welsh speakers there because they might not be in your social circles. They might not be in your churches. Or maybe because the opportunities to live their lives in Welsh, through the medium of Welsh, have been taken away from them. There aren't the opportunities to socialize in Welsh. There aren't the access to services in Welsh where you are. But if there's 20,000 Welsh speakers in RCT, as I was preparing, I could think of one place where I could send a friend who wanted to meet Jesus, read the Bible, worship through the medium of Welsh. I could think of one church where I could send them in RCT. If one of the 20,000 came to me. And 12 months ago, there wouldn't have been any. Jess here in the front, and Hedd and Capel y Bont, planting that bilingual work in Pontypridd, making a difference, giving people an opportunity to meet Jesus, to learn about Jesus, to worship Jesus in the language of their heart. And I just wanted to leave that as a challenge. One church for, let's say, 20,000 people. It's not going to be enough. Nôl i'r gogs. Nôl I adre. Dyma fi yn Conwy, lle nes I dyfu fyny. And I just rhoi'r rhain ar y sgrin yn syth. O'n I just eisiau ni sylwi ar y gwahaniaeth mewn cymunedau
arfordirol a gwledig yn rhywle fel Conwy. A falle chi'n byw mewn ardal, neu chi'n byw mewn sir neu pentre, lle mae'n split eitha amlwg yn y boblogaeth. A mae hyn i weld, dwi'n meddwl, yn Conwy, rhwng y cymunedau arfordirol, ble mae'r trefi mawr, chi'n gweld ar y top, a'r cymunedau mwy gwledig. A ni'n gweld jyst y gwahaniaeth wir sydd rhwng y cymunedau yma, ac eto cyffredinoli, ond yn gyffredinol ar yr arfordir mae'r boblogaeth yn henach, yr iaith mwyafrifol ydy Saesneg, a mae yna lot o mewnlifiad wedi digwydd, pobl wedi symud i'r ardal i ymddeol. Yn y cymunedau gwledig, dyn ni'n gweld sefyllfa hollol wahanol. Dyn ni'n gweld yr oedran yn iau falle, lot o deuluoedd ifanc yn byw. Y Gymraeg fel iaith mwyafrifol yn rhai o'r pentrefi a'r trefi llai. A dyn ni'n gweld pobl sydd wedi byw yn yr ardaloedd yma am genedlaethau, lle mae y plant a'r rhieni a'r neiniau a teidiau wedi bod i'r un ysgol. A mae hwnna'n mynd i newid y ffordd dyn ni'n neud cenhadaeth mewn ardal fel hyn. Mae rhaid ni fod yn sensitif i'r pobl gwahanol sy'n byw o fewn yr un pentre falle, neu'r un dref, neu'r un sir, yr un ardal, dyn ni'n teimlo galwad iddo neu lle dyn ni yn byw. A nes i treulio cwpl o ddyddiau ar ben fy hun yn Conwy rhai wythnos yn ôl. A wrth i fi gyrru nôl o Conwy lawr i lle o'n i'n aros. Ac o'n i'n gyrru lawr y ffordd a jyst yn gweld yr arwyddion yma i'r pentrefi a'r trefi gwahanol o'n i wedi tyfu fyny o gwmpas. Ac oedd eto jyst y profiad ysbrydol yma lle oedd Duw yn atgoffa fi o ffrindiau sy'n dal i fyw yna. O deuluoedd sy'n dal i fyw yna. Pobl oedd mor agos i fi. A gyd dwi'n gallu disgrifio i chi ydy nes i jyst dechrau beichio crio yn y car yn meddwl am y bobl yma ac yn meddwl am yr ardaloedd yma. Ac yr adran oedd dod i fi oedd yr darn yn Rhufeiniaid 8 pan mae Paul yn dweud bod y greadigaeth gyfan yn ochneidio wrth ddisgwyl Iesu. Ac wrth fi yrru lawr y ffordd a gweld enwau'r trefi a'r pentrefi yma, y gweld yr arwydd am Llangerniw, Llanfair Talhaearn a Llansanan, jyst yr ochenaid yma yn fi, tyrd Iesu. Tyrd Iesu. Nes i ofyn y cwestiwn ar y dechrau, ydych chi byth di cael y profiad yma? Lle ydych chi wedi teimlo'n ddofn yn eich calon? Falle wrth yrru trwy'r trefi a'r pentrefi, falle wrth jyst cerdded adre rhyw noson, neu edrych allan ar eich cymdogion chi. Gyda fi fflai fan hyn. Dod o'r dog show, mae'n rhaid. Nes i ofyn y cwestiwn ar y dechrau, ydych chi byth di cael y profiad ysbrydol yma? Dwi'n meddwl nath Iesu cael y profiad yma. Mae Matthew 9 yn mynd ymlaen. Ar ôl dweud bod Iesu wedi bod yn teithio o gwmpas yr holl drefi a pentrefi, yn dysgu, yn cyhoeddi, yn iachau, da ni'n cael yr adnod yma. Roedd gweld tyrfaoedd o bobl yn ei gyffwrdd i'r byw. Am ei bod fel defaid heb fugail, ar goll ac yn gwbl ddiymadferth. Ac meddai wrth i ddisgyblion, mae'r cynheia mor fawr, a'r gweithwyr mor bryn. Felly gofynnwch i arglwydd y cynheuaf anfon mwy o weithwyr i'w feisydd. A dwi jyst yn teimlo, dyma'r profiad oedd Iesu'n cael fan hyn. Oedd o'n edrych allan ar y dyrfa ac yn ei ysbryd mae'n teimlo, sut dwi'n mynd i gyrraedd y bobl yma i gyd? Sut dwi'n gallu helpu y bobl yma i gyd? Dwi ddim yn gallu bod ym mhobman. Dwi ddim yn gallu cyfarfod pawb. Dwi ddim yn gallu bod yn un lle a wedyn y lle nesaf trwy'r amser. A dyn ni'n jyst yn cael cipolwg o dynoliaeth Iesu. Oedd o ddim yn gallu bod ym mhobman, sgwrsio hefo pawb, iachau pob un. Fel dyn, oedd Iesu fel ni yn gorfod crwydro o dre i dre, pentre i pentre, un sgwrs ar y tro, un weddi ar y tro. Ac yn ei ysbryd, mae'n meddwl, mae'n teimlo'r tosturi yma.
Pwy sy'n mynd i ofalu am rhain? Pwy sy'n mynd i garu y bobl yma? Pwy sy'n mynd i gyrraedd y dyrfa yma? A mae'n gofyn i'r disgyblion weddio, gofynnwch i Dduw anfon gweithwyr i'w feisydd. A dwi'n siŵr da chi wedi gweddio yn y gorffennol rhyw gweddi a yr ateb i'r weddi yna oedd chi eich hun. A dwi'n offi meddwl am Iesu yn deud wrth y disgyblion i weddio, a meddwl, by the way, chi ydy'r ateb i'r gweddi yma. Nath Andy cyffwrdd ar yr interest newydd yma sydd yn pobl tu allan i'r eglwys am Iesu ac am y Beibl. Falle chi wedi clywed lot o sôn dros y cwpl o blynyddoedd diwetha am y Quiet Revival, blwyddyn diwetha ddylai fi ddeud. Ar y cyfan, mae'r pobl dwi wedi siarad efo am hyn yn gyffrous iawn ac yn gweld Duw ar waith. Dwi wedi cyfarfod pobl sydd yn sceptical. Falle'n teimlo, wel, dwi heb weld dim byd, so mae rhaid bod o ddim yn wir. Falle meddwl, wel, falle bod yr ystadegau'n siarad am Lloegr, ond falle dim Cymru. Neu falle'n siarad am ardaloedd trefol, ond dim yn cefn gwlad. Os ydych chi'n gyffrous, neu os ydych chi'n sceptical, am y syniad yma bod pobl hefo mwy o ddiddordeb yn y Beibl ac yn Iesu ac yn yr eglwys, sdim otswyr, achos mae'r gorchymyn yr un peth i bob un. Ewch i wneud disgyblion. Chi'n cofio fi'n sôn am yr awdurdod a nerth yma oedd gyda Iesu. Dyma un o'r pethau sydd wedi rhyfeddu fi mwyaf yn yr wythnos y diwetha. Mae'r awdurdod yna oedd gyda Iesu yn awdurdod mewn rhannu hefo ni. Dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear, felly ewch i wneud pobl o bob gwlad yn disgyblion i mi. Mae'r awdurdod oedd gyda Iesu, dyn ni'n darllen amdano yn yr Efengylau, yn awdurdod mae o'n rhoi i ni. Mae ystadegau'r Quiet Revival yn deud, os newch chi ofyn i 5 person ti eisiau darllen y Beibl, bydd un yn deud iawn. 20% chance. Mae'r ystadegau yna hefyd yn deud, os newch chi ofyn i 3 person ti eisiau dod i capel hefo fi, bydd un yn deud iawn. 33% odds. I'll take those odds. Os ydych chi'n gofyn i 2 person, ydy'n iawn i fi weddio dros y ti, bydd un yn deud iawn. 50% odds. Dyna mae'r stats yn deud. Falle bod chi'n gyffrous am hynna, falle bod chi'n sceptical. Y gorchymyn ydy ewch. A ydych chi'n gwybod beth ydy 50% o dim? Dim. So os newch chi gofyn i neb, bydd neb yn deud iawn. 50% o dim, os ydych chi'n sceptical neu cyffrous, ydy dim. Just i fod yn glir. Ac yr gorchymyn ydy, yn awdurdod Iesu, ewch a gnewch ddisgyblion o bobl o bob gwlad yn ddisgyblion i mi. Ond ddim jyst awdurdod, ond yr un nerth nath gwisgo Iesu yn dod allan o'r anialwch. Pan mae'n dod at ei ddisgyblion, dyn ni'n darllen yn Ioan pennod 20, mae Iesu'n dweud shalom. Yn union fel anfonodd y tad fi, dwi hefyd yn eich anfon chi. Yn yr un ffordd nath Iesu fynd trwy'r holl drefi, pentrefi, yn dysgu, yn cyhoeddi ac yn iachau, dwi nawr yn anfon chi. Wedyn chwythodd arnyn nhw a dweud derbyniwch yr ysbryd glân. Nid yn unig mae Iesu'n anfon ni yn awdurdod fe, ond mae'n anfon ni yn nerth fe hefyd. Yr un nerth oedd yn gwisgo Iesu sydd yn gwisgo ni wrth iddyn ni fynd. Felly dyma ni. Cymru. Dyma lle dyn ni wedi dod o heddiw. Rhai o'ch chi wedi dod o llefydd sydd ddim ar y map yma, a dyn ni'n rili ddiolchgar i chi am hynna. A dyn ni wir yn gobeithio bod chi wedi mwynhau amser chi hefo ni, a dyn ni wir yn gwerthfawrogi bod ni gyda'n gilydd fel teulu ar draws y byd yn neud y gwaith yma, ddim jyst yng Nghymru. Ond dyma'r trefi, y pentrefi, y dinasoedd,
da ni wedi dod o i gyrraedd heddiw. A ydych chi'n gwybod be? Mae yna pobl sy'n byw ar stryd chi, wneith byth dod i capel chi. Sori. Falle mae rhy bell. A bydden nhw ddim eisiau mynd mor bell a hynna ar bore dydd Sul neu nos Sul. Falle mae'r iaith ydych chi'n defnyddio yn wahanol i'r iaith maen nhw'n siarad a maen nhw'n gyfarwydd hefo. Falle mae'r ffordd ydych chi'n neud pethau yn od ac yn anghyfarwydd iddyn nhw. Mae yna pobl sy'n byw ar stryd chi ac yn eich pentre chi wneith byth dod i'r capel lle ydych chi'n mynd i rwan. A mae hynny'n iawn. Achos dyn ni angen pawb a popeth. Gallech chi ddweud wrthyn nhw am Iesu ble maen nhw. Gallech chi ddysgu nhw am y Beibl ac am Dduw ble maen nhw. Gallech chi ffurfio cymuned o pobl sy'n caru a dilyn Iesu ble ydych chi. A cyn chi droi rownd, ydych chi wedi plannu eglwys yn y lle yna, ar y stryd yna, yn y pentre newydd yna. Dwi'n credu mae mor syml â hynna. Os dyn ni yn mynd yn awdurdod a nerth Iesu, i ddweud wrth pobl cyhoeddi am Iesu, i ddysgu a gwneud disgyblion, a ffurfio cymunedau o Gristnogion o gwmpas y pobl yna, ble ydych chi? Mae gweledigaeth County Gymru lot rhy fach. Mae yna 700 ohonyn ni yn y stafell yma heddiw. Os byddai pob un ohonyn ni, cyn deud hyn, dwi ddim rili'n hoffi stats fel hyn, ond na i ddeud anyway. Os byddai pob un ohonyn ni yn meddwl, Duw, dwi'n mynd i cymryd hyn o ddifri, a dwi eisiau gweld 2 person newydd yn dod i nabod ti a dilyn ti blwyddyn yma, a dwi'n mynd i ddod yn ôl blwyddyn nesaf. Dim bod ni'n dod yn ôl blwyddyn nesaf, eto, who knows. A bod hynny'n cario ymlaen, o fewn 10 mlynedd, so os na hwn di blwyddyn 3 County Gymru, erbyn year 10 County Gymru, bydd hwnna'n te 1.5 miliwn. A dwi'n meddwl dyna sut mae teyrnas Duw yn gweithio. Fel y burym yn y bara, fel yr squash yn y dŵr, dyn ni'n mynd allan yn awdurdod a nerth Iesu, i gyhoeddi y newyddion da am Iesu, i wneud disgyblion, ac i ffurfio cymunedau newydd o bobl sydd yn addoli Iesu a dilyn Iesu yn y lle yna. So os nathach chi sefyll i unrhyw un o'r 3 cwestiwn ar y dechrau, dwi'n meddwl mae be dwi'n newydd rhannu i chi. So gai gofyn i chi sefyll rwan, a newn ni gweddio gyda'n gilydd a dros ein gilydd. Nathon ni ofyn i chi rhoi enw lle ydych chi'n dod ar wristband. Mae gyda fi pen y groes Gwynedd. Nes i wneud fel good shuffle, fel tombola style, a nes i cael pen y groes Gwynedd. A be mae'r criw ifanc yma mynd i wneud rwan ydy dod ar wristbands yma o gwmpas, a dwi eisiau chi cymryd un rhywun arall. A dwi eisiau chi mynd ar lle yma adre, a dwi eisiau chi gweddio dros y person yna a'r lle yna, bod yna pobl newydd yn dod i nabod Iesu yn y lle yma, yn pen y groes Gwynedd, wythnos yma, mis yma, blwyddyn yma, a byddwn ni'n gweld cymunedau newydd o ddisgyblion yn y llefydd yma, blwyddyn yma. Ac os ydych chi'n really cool, gewch chi gwisgo ar wristband. Dim jyst cymryd adre, gewch chi gwisgo fo. A gallech chi cario'r lle yna adre hefo chi. So wrth i'r pobl ifanc dod o hyn o gwmpas, gnewch chi siŵr bod chi'n cael un. A dwi'n mynd i gweddio drosto ni. Tyrd ysbryd glân. Neud i anfon ni allan o Dduw yn awdurdod Iesu ac yn nerth yr ysbryd glân i wneud disgyblion o'r holl drefi a'r pentrefi a'r dinasoedd, o'r holl fyd arglwydd. Tyrd ysbryd glân.